Oi s'inaugurat sa mostra dedicada a Bentzon e poita est stètia fata in innoi? Sa mostra est una mostra permanenti, abarrat sempri fintzas a candu s'associatzioni Scandula si dda podit lassai. Est stètia fata innoi poita seus stètius sensìbilis po una mostra chi no agatat logu anca abarrai. Innoi biu ci stadiat beni, est prenu de de piciocus e piciocheddas, studentis e studentessas de s'Universidadi de Casteddu e quindi eus decidiu de acolli custa proposta meda meda interessanti de Dante Olianas e eus decidiu totus impari, nc'est 'ofiu tempus però ce dd'eus fata, de dda allestiri de innoi po po chi podint biri totus, no sceti nosu istudentis, ma totu totu sa citadinantza de de Casteddu, is turistas, totu is sadrus, est aberta, est aberta po totus. A pustis de is publicatzionis intregadas a is launeddas e a su cantu a tenore, bessit un'atru bellu libru chi nosi contat su traballu fatu de su etnomusicòlogu danesu Andrea Bentzon. De ita si tratat? Ma est in pràtica unu libru innui eus postu totu is cosas chi Bentzon at arregortu in Ottana, cumentzai de fotografias de su Carnovali de su cincuantotu e poi is fotografias de is màscheras chi s'agatant in su Museu Natzionali de Danimarca e in in domu de is familiaris de Bentzon chi ddas ant otènnias de candu est mortu issu E poi eus postu unu discu innui ddui funt, ddu at circa un'ora de registratzionis chi Bentzon at fatu cun is piciocheddas de de Ottana, e cioè in su sessantaduus si bit ca a Ottana ddu passat fatu fatu, e si fut frimau e in d'una pratza de un'omu, non seus ancora arrennescius a cumprendi innui fessit, at pinigau custas piciocheddas fortzis catodixi dixiott'annus, chi connosciant motus e cantzoneddas chi a s'epoca si cumentzant a intendi fintzas in sa radiu, e ddas at registradas, ddas at registradas in d'una situatzioni meda, nareus, de de familiari, poita ca a bortas intrat cancunu e narat serra secca, serra secca, fortzis non boliant essi bius de sa 'ia, poita ca fut bregungia cun custu danesu, custas piciocheddas pitias cun custu danesu innia in domu chi furiant arregistrendi e fendu cussas chi si nant cosas stranas in pratica no. E tandus custu libru praticamenti ddu at totu su chi eus seus arrennescius a arregolli po po Ottana, fotografias, fotografias de maschera, su discu cun registratzionis sonoras e poi E su cumenti ca su prus de is bortas candu si stampat unu libru fotograficu cun immàginis de una 'idda, sa genti agatat cancu parenti, cancu amigu, cancunu chi si nd'est andau e totu e sa primu cosa chi faint est a fai fotocopias, mancai a bortas scadentis, lègias, po si ddas apicai in coxina. E tando cust'orta, prima de fai su libru, nci apu pentzau, apu nau, anziché tenni custas fotocopias de de fotografias lègias fatas mali eccetera, apu nau ddas stampaus diretamenti nosu in d'u formau trinta po trinta, a su mancu a chini dd'olit apicai in sa ziminera dda tenit giai pronta. E quindi is dexi fotografias prus bellas de de custa colletzioni de Ottana, chi in totu funt coranta fotografias, is dexi prus bellas ddas eus stampadas in paperi fotograficu trinta po trinta e postas aintru de una busta de una busta chi est a bendiu impari cun impari cun su liburu, donada impari cun su liburu. Ora custu traballu de Ottana est ammostat, nareus, cussa chi est sa calidadi de de custu piciocheddu, de custu ricercadori chi a s'epoca teniat binticincu annus, bintises annus, in su sessantadus. E issu ite at fatu, in s'interi chi fut fendu traballu prus mannus, e cioè is traballus de is launeddas in su cincuantotu e asuba de sa poesia sarda in su sessantadus, candu podiat cun s'atretzadura chi teniat, chi non fiant de grandu calidadi, però intantis funtzionant, e issu arregolliat arregolliat de totu, arregolliat quindi fotografias, arregolliat registratzionis e arregolliat mascheras, poita ca su Museu Natzionali de Danimarca in su cincuantaseti, candu est beniu po sa ricerca subra de is launeddas, dd'iat donau sa machina fotografica e dd'at nau cubera fotografias e cubera fintzas repertus repertus de de tipu etnograficu e cioè ainas de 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 messajus, ainas de is pastoris, mascheras, cosas religiosas, santus e stendares e totu su chi agatat. E custu de Ottana, quindi podeus nai ca Bentzon si ddu est prus o mancu firmau in totu ua dexi dis, tra tres dis po su Carnovali e poi s'atra dì chi s'est firmau po fai registratzionis, in dexi dis at arregortu una surra 'e materiali chi po is po is ottanesus etotu est ispantu poita ca non non teniant unu niu de cosas diaici interessantis asuba de sa 'idda insoru. Ti potzu fai un'esempiu, sa primu 'orta chi apu fatu biri fotografias de is mascheras chi funt me in su Museu Natzionali de Danimarca, unu piciocu de Ottana at biu una pariga de mascheras, nau, ma custas non sunt otzanesas, dd'apu nau, e bai ca gei funt otzanesas, at nau, no no, mascheras diaici non nci nd'at. Insoma, una pariga de custas mascheras funt talmenti raras chi in Ottana matessi non ddas connosciant e quindi furiant funt una raridadi po sa 'idda puru. Ita at provau biendu po sa prima 'orta is mascheras de su carrasegare otanesu allogadas in su museu danesu? Siguramente unu presu mannu, poite bìere una cosa nostra apretzada iforas nos at fatu piaghere meda, tantu prus chi las an apretzadas meda issos puru, in cuntentos de las aer tentas. Cantu contat su trabagliu de Benzons po sa 'idda 'e Ottana? E contat meda, ca poite sas fotografias in pagas tenet contu de las acatare comente las amus acatadas est unu grande valore de importanza manna e poi ca in sa fotografia S'acatan pessonas chi in cussos annos caratzian, essian a sa 'esta, divertian e t'aghen a cumprender comente sa zente cun pagu istiat bene, si cuntentiat e si tratiat bene. Custu libru, publicadu de su sòtziu S'Iscàndula, fait a cumprèndere ca sa traditzione de su carrasegare otanesu est andada a innanti poderendu is valores antigos. In custu eja, in custu Otzana depimus narrer chi est de sas prus importantes, ca poite su carrasegare est abarradu cussu, siat in su nùmene, siat in su modu de nos caratzare, in su modu de 'agher peri sa caratza, e custu nos 'aghet meda cuntentos ca cada annu chi nois chircamus notìtzias de de sos carrasegares antigos acatamus semper notìtzias chi cunfirman chi in pràtica su carrasegare est abarradu su medèsimu. Seis pentzendi a calincunu atòbiu in Ottana po presentai custu libru? Eja, una una prima parte namos l'amus zai 'ata po su carrasegare, amus 'atu custa mustra cun fotografias e peri cun una registratzione de cantigos antigos chi issu at registradu in bidda Como però semus pessande de de 'agher una cosa prus importante, prus manna meda, chircande de dare una domo a Benzon cun totu cussu chi at fatu, in una domo chi amus recuperadu de su centru istoricu e cussa in carchi modu at a essere sa sa domo de Benzon. At a essere meda importante po chie cheret bennere a a biere non solu sardos ma puru sos de de su nord Europa an a l'ischire chi an a acatare unu danesu in bidda puru. Custus documentus naturalmenti funt in Danimarca e su Museu Natzionali permitit de ddus bogai, però is conditzionis po bogai custas cosas de su Museu Natzionali est cumenti ndi bogai unu cuadru de Picasso o de Van Gogh, issus 'olint assicuratzionis, 'olint localis cun determinadas precautzionis po sa siguràntzia, 'olint temperatura e umididadi umididadi controlladas, de chi no is cosas no bessint de su museu. Però nareus ca gràtzias a issus, gràtzias a Bentzon, custas cosas funt in Danimarca e candu is otanesus ddas bolint biri podint andai trancuillamenti in Danimarca e ddas biri, controllai, misurai, tocai, cumenti chi fessint is insoru. De su restu Su problema s'est postu de custu materiali de Bentzon s'est postu po ateras cosas puru e deu ca seu traballendu avatu de custa storia giai trintacincu trintaset'annus apu torrau in Sardigna giai totu su materiali de Bentzon, totu su chi issu at arregortu in cussus annus, però ti depu nai ca po cantu riguardat materialis originalis chi si arrennesci a ndi torrai nc'at u' problema meda mannu, in Sardigna Non feti no eus allogau in cussus annus, non feti non dd'eus circau, ma non seus mancu prontus a arregolli e a allogai is cosas originalis, e cioè bolit nai chi praticamenti chi certus materialis depint essi allogaus in certas conditzionis e in Sardigna no esistit u' istitutu, no esistit una universidadi innui potzat allogai certus documentus cun una certa garantzia de umididadi, de temperatura, de de totu is insetus chi podint colpiri is librus, per esempiu, o atrus o atrus materialis. Custu materiali est allogau in Danimarca, comenti fustis nendu. Una natzioni stràngia donat croba a is prendas de sa traditzioni sarda. Si, e custu poita ca poita ca funt unu populu civili, su problema est cussu, funt unu populu civili chi tenit grandu cunsideratzioni de sa cultura, siat de s'insoru, ca dda arregollint e dda mantenint, ma de is atrus puru, sendu ca est unu stadu arricu po cantu siant pagus, is danesus funt cuatru millionis e mesu, cincu millionis, però tenint meda arrispetu po sa cultura e pentzant ca siat u' elementu de allogai po sciri de innui eis, po cumprendi a innui 'olis andai. E custu, nareus, sa sa Danimarca ddu fait, su Museu Natzionale Danimarca, comente s'archìviu de su folclore danesu, ddu fait cun medas stadus de su mundu. E ddu at una cosa meda semplici chi nois in Sardigna ancora no eus cumprendiu, per esempiu, candu deu apu traballau innia in s'otantunu e in s'otantadus, in su archìviu de su folclore de Danimarca, Candu partiat cancunu, mancai no fessit studiosu, mancai no fessit de s'universidadi, mancai no fessit unu ricercadori, ddi narant, per esempiu, deu apu connotu custu chi fut partendu in Burundi, ah seu andendu in Burundi, dd'ant donau u' bellu registradori e dd'ant nau, castia chi arrennescis a arregolli musica. Custu est partiu in Burundi, dopu unu mesi est torrau cun duas oras de registratzionis de musica de su Burundi chi immoi fait parti de su patrimoniu de sa de s'archìviu danesu de su folclore e certu candu cussu de su Burundi, cumenti si nant is burundesus, candu cussu de su Burundi dd'iant bolli intendi podint tenni trancuillamenti una copia, però intanti sa Danimarca at salvaguardau cosas de atrus stadus, de logus aillargu, de dònnia parti de su mundu E custu est, nareus ca est unu sinnali de civilidadi chi a su cali nosu ancora non seus lòmpius, nosu seus ancora a isperdi totu su chi podeus, poita tanti parit ca est arroba de sa giustìtzia e quindi non costat nudda e non ballit nudda. Is faciolas de su carrasegare de Ottana ammostant ca sa traditzione est andada innanti chena perunu acònciu. Is testimonias de custu libru donant ancora prus valori a custa sienda otanesa. Si, in pràtica su carnavali de Ottana est arrennèsciu, cumenti at scritu Simone Ligas, s'antropòlogu chi at fatu sa, chi at curau sa parti de su carnavali de Ottana in custu libru, issa at scritu ca s'est mantènniu, s'est mantènniu cun grandu dificoltadis, poita giai in su cincuantotu Bentzon narat ca Ddu iat stètiu un'annu lègiu de sicidadi in su cincuantaseti e quindi medas pastoris fuant stètius custrintus a bendi brebeis e a si nd'andai foras a traballai a s'esteru, in su nord Italia o a s'esteru e quindi su carnovali puru fut u' pagheddu u' pagheddu tristu poita ca sa genti fut disperada po su po s'abisongiu, po su dinai, quindi giai teniant pagu gana de fai festa, scriit Bentzon in d'unu articulu chi at fatu. Pròpiu asuba de su carnevali de cuss'annu, issu narat, teniant pagu gana, sa sa tristesa fut manna e sa gana de si spassiai fut u' pagheddu aici poita non poita non teniant grandu speranza de de su cras, cumprendi? E quindi cun totu custa situatzioni però Ottana est arrennescia a mantenni su carnovali poita ca si funt cambiadas una pariga de cosas, su cuntestu, sa genti chi si movit, mancai ant aciuntu calincuna peddi in prus a sa a su costumini ok, però di fatto su carnevali esistit ancora, cioè no est finia sa funtzioni fundamentali de cussa chi est sa sa su su carrasegare otanesu. Launeddas, cantu a tenori, carrasegare, Bentzon at donau croba a totu custas prendas de sa traditzioni popolari de sa terra nosta. Mancat sa poesia improvisada, comenti mai? Sa poesia improvisada fut su traballu chi depiat fai in su sessantaduus e iat fatu u' bellu pianu de ricerca poita ca iat agatau una situatzioni particolari, issu fiat cun Cirese ca fut giai in Casteddu insegnendu in s'universidadi, dd'iat nau feus custa ricerca e poi dda analizaus siat in Casteddu siat in Danimarca, in Casteddu is espertus de sa poesia e de is traditzionis de s'Universidadi de Casteddu e in Danimarca issu cun Jørgen Sonne, chi est unu famosu poeta e espertu de poesia. E in prus, custu fut cumenti pianu de ricerca po fai una specie contraddittoriu tra is duas realtadis, e poi iat agatau is ricercadoris, chi fut Aristide Murru, Dionigi Burranca, su sonadori de launeddas dd'iat giai formau cumenti ricercadori, iat agatau su registradori ca fut impossibili a nd'agatai unu innoi, Teni presenti ca s'Universidadi de Casteddu a s'epoca ddu teniat, Facoltadi de Lettere, teniat su registradori, però su registradori non podiat bessiri de s'Universidadi. E ita ndi fiant de unu registradori aici, po registrai issus etotu, cioè chi unu registradori serbit a fai ricerca po nai ca depit bogai, depit, cumenti chi tenis una barca po piscai e piscas in s'universidadi, ita piscas, matonellas. E comunque sigumenti custu registradori de s'universidadi de Casteddu non bessiat, issu at agatau registradori, at agatau nastrus e iat agatau trintacincumilla francus de dinai po pagai totu is ispesas de sa de sa ricerca puru. Beh Nonostante totu custa cosa, su progetu est mortu poita ca praticamenti issu narat in d'una litra chi scriit, non mi parit Aristide Murru, ddi narat ca su progetu est sartau per via delle complicazioni politico burocratiche della della Sardegna, cioè ddu est stetiu, non dd'eus cumprendiu ancora, non dd'at cumprendiu mancu Aristide ca sighiat su progetu cun issu, no eus cumprendiu cumenti ma su progetu est sartau, dd'ant fatu sartai poita ca custu piciocheddu fut tropu ainnantis E is cosas ddas studiat, cumenti at fatu po is launeddas, ddas studiat beni, aprofondidamente, e mancai fiat umbra a cancunu e quindi ant circau de segai in crutzu, cumprendi, e non dd'ant lassau fai su progetu. Però teni presenti ca cun is cosas chi issu arregolliat diaici en passant, nant in francesu, no, de in d'unu momentu de pausa de sa ricerca chi fut fendu de is launeddas e totu, E seus arrennèscius a fai su libru in Ortacè chi riguardat sa poesia in Ortacesus, sa poesia improvisada pari a pari, innui issu praticamenti ammostat una variedadi o unu campionàriu de totu sa poesia sarda, de sa moda a sa poesia, a sa cantzoni a cruba, a su mutetu froriu, a totu cantus. E custu pròpriu poita ca sa ricerca non fut partia, su libru est suportau puru de dus discus, cioè duas oras de registratzionis sonoras, e mancu mali ca su progetu no est partiu, poita chi fut partiu ita iaus tentu oi, iaus tentu iaus tentu fortzis sescentus registratzionis cumenti ddas teneus po is launeddas. Sa cica fata in Sardigna de Bentzon est de importu mannu po cumprèndiri eita fut sa Sardigna in is annus cincuanta e sessanta. Nemus finas a immoi at pentzau de dd'intregai una via o una prassa. Eh ddu sciu, ddu sciu, custu est su problema mannu. Su problema Est problema chi est meda arretrogau e tandus nareus ca efetivamenti mi parit Santu Sparau at fatu una una pratza dedicada a Bentzon però ancora no dd'ant inaugurada. Deu apu apu nareus circau. specialmente in Casteddu, e fata sa proposta, poita cumenti minimu Casteddu depiat tenni una 'ia o una pratza dedicada a Bentzon, datu ca nd'aberint una dogna tanti, quindi una si ddu podiant dedicai. Est una cosa chi at scritu unu scritori sardu puru in unu libru chi narat chi eus dedicau a a Carlo Felice, a Vittorio Emanuele seus prenus chi non ndi podeus prus e funt genti chi a sa Sardigna non dd'at fatu grandu beni e unu piciocheddu cumenti a issu chi chi at donau, chi at illuminau sa Sardigna, chi dd'at fata connosci in su mundu, tui pentza feti ca su libru de is launeddas est su primu libru de sardu in sa biblioteca de de sa Casa Bianca de Washington, no? Quindi issu a sa Sardigna dd'at portau grandu prestigiu e nemus dd'at dedicau una via ancora, ma t'apu a nai, no est feti su problema de una de una via, de una 'ia o de una pratza dedicada a issu, su problema prus tristu est ca ancora no esistit un centru de documentatzioni abertu a su pubblicu innui sa genti potzat andai e pigai cuscientzia de custu de totu su chi custu piciocheddu at lassau. E ita ti potzu nai, no ddu sciu cantu tempus nci at a passai ancora, fortzis candu spaciat totu, tandu a cussu puntu, sigumenti seus romanticus, candu non nci at prus nudda narat eh ita bellu e tandu si si poneus a torrai a ricostruiri, a mancai fai cosas chi assimbillant a a is cosas chi tengiaiaus veras e non e non ddas teneus prus. Ti fatzu esempiu, in su film de Bentzon ddu at feti unu nuraxi, chi est su nuraxi Sodi in sa 'ia de Murera. Bentzon fut espertu archeologu puru, poita ca sa primu is primus annus chi est beniu me in Martis cun Nicolino Migaleddu andant in giru a a connosci, a scavai nuraxis, tumbas romanas, a s'epoca fut liberu, non ti narat nudda nemus, no E issu connosciat meda s'archeologia sarda, epuru s'ùnicu nuraxi chi at filmau est su nuraxi Sodi cussu in sa 'ia de Murera. Bene, est s'ùnicu nuraxi frassu chi esistat in Sardigna. Ora, Bentzon no at lassau nau nudda de custa cosa, ma deu mi seu imaginau ca probabilmenti issu ddu teniat cumenti isprigu de sa situatzioni sarda, cioè nosu teneus una prenda meda manna Però po dda podi allogai dda depeus sciasciai e torrai a fai segundu cànones de bellesa chi no funt is nostus, cioè poita su nuraxi de Murera ndi dd'ant sciusciau, ca fut lègiu poita ca no fut perfetu, ndi dd'ant acabau de sciusciai totu e dd'ant fatu fai is muradoris in su trintadus candu depiat passai Mussolini, cumenti chi essint tentu bregungia de fai biri unu nuraxi de tremilla annus chi comunque fut ancora in peis. Quindi probabilmente Bentzon cun custa storia de custu nuraxi s'ammostat call'est sa cuncetzioni chi tenint is sardus de sa propria cultura e de sa propria vida puru, poita chi unu no acetat sa propria cultura no acetat mancu a isse etotu, no acetat s'identidadi sua, no acetat sa personalidadi sua e quindi est unu chi est alienau e cioè chi si ponit giai in segundu gradu rispettu a atras popolatzionis, atra genti e atras culturas. De sa prima 'orta chi est beniu in su cincuantadus, Bentzon, cantas atras bortas est torrau in Sardigna? Su cincuantadus issu est torrau poi in su cincuantatres, cincuantacuatru, cincuantacincu, cincuantaseti, poi est beniu in su cincuantanoi a Sassari po fai una cunferentzia a su Cunservatoriu de Sassari e poi est beniu sessantadus, sessantacuatru, sessantacincu E tandus beniat fintzas e duas bortas a s'annu. Candu at cumentzau a traballai in Nule teniat sa domu, in domu de tzia Michela Colori, teniat u' aposentu e quindi issu beniat a dogna tanti, fortzis fintzas duas bortas duas bortas a s'annu. Nareus ca in totu at essi 'eniu doxi cuindixi 'ortas, cun periodus chi podiant essi prus crutzus o prus longus a segundu de su chi teniat a menti de fai. E dogna 'orta teniat sempri cosa de de arregolli, cosa de biri, genti de agatai e cosa de fai, siat chi fessit po fai custa cunferenza cumenti at fatu in Sassari o de chi no is atras bortas issu teniat sempri atretzadura fatu e registrada, filmada e arregolliat materiali. E po custu oi est considerau, ma me in Danimarca puru, poita ca sa genti innia est formada meda po po fai cussa chi si narat ricerca sul campo, cioè. Ddu at una diferèntzia manna tra s'universidadi italiana e is universidadis nòrdicas, poita ca po issus un'antropòlogu bivit bivit acantu de su campu 'e ricerca, siat in Africa, siat per esempiu is antropòlogus danesus chi s'interessant de sa pisca funt sempri in mesu is piscadoris. Innoi in Italia nc'est prus sa cuncetzioni ca su s'antropòlogu su abarrat prus o mancu in s'universidadi, fait letzionis, interrogat e prus che aturu teoricu totu su traballu. E quindi issu candu candu at acabau sa vida sua, che non sciiat mancu ca depiat morri, poita non si dd'ant nau ca teniat custu càntzeru a su stògumu, e issu comunque a trintacinc'annus iat arregortu tanti de cussus materiali chi medas antropòlogus non funt arrennèscius a arregolli in d'una vida normali, nareus in una vida de unu chi morit a setanta, setantacinc'annus. Custu ddu nant danesus etotu, Peter Crawford, chi est unu chi insegnat cinematografia scientifica in s'Universidadi de Aarhus e atrus collegas suus chi deu apu connotu e efetivamenti fut unu machiori, totu su totu registratzionis, apuntus, fotografias, ddu at unu sciacu mannu 'e cosa chi veramenti ancora nci 'olit tempus a ddu agatai totu e poi sa cosa prus bella est a ddu publicai totu in manera chi siat disponibili po is sardus chi si 'olint interessai a custus argumentus. Siat deu seu ponendu in su situ de de s'associatzioni Scandula, seu ponendu totu su chi podiu ponni, totus is publicatzionis chi eus fatu fintzas a immoi ddoi funt, ddoi funt medas cosas ineditas de Bentzon chi at publicau in rivistas danesas o francesas e dd'eus postu totu in internet, a su mancu sa genti chi intrat cumentzat a agatai su prus de sa cosa chi ddi podit srebiri e poi cun su tempus Pentzaus de ponni totu, però a bortas ddu at cosas sensibilis e no bandat beni a ddas publicai, a ddas ponni a dispositzioni de totu, poita ca in certus periudus issu s'est interessau meda de de fura de bestiamini, de de certus me is biddas tra personas e riportat datus chi funt u' pagheddu delicaus e tandus no non si podint ponni, cussus naturalmenti funt riservaus a genti chi fait ricerca, chi fait studiu antropologu, ma chi dongiant una garantzia de insoma de de segretesa, de de non de non ponni is cosas in giru ca est perigulosu, cumprendi. Per esempiu in Nule in Nule puru ddu at subra materialis de Nule chi riguardant sa sa BGAU e ddu at informatzionis chi chi medas pastoris de Nule mancu a s'epoca sciant e issu sigumenti ca teniat cumenti informadoris meda genti, de su maresciallu 'e is carabineris a su predi o feminas de bidda chi andant a traballai in atras familias eccetera e ddu at asura de de materiali chi chi est meda delicau, chi est meda delicau e non si podit publicai.